Nah teman-teman, jadi nama abi celan lauk tawes, lauk lalawak ya teh ya, hasil tangkapan tangan dewa. Iya, tangan dewa yuk. Anjir, Papap John. Papap John. Jadi ini teh diolah ya. Nah habis diolah nanti saya jualin. Mantap John. Ayam meureun yang meuli kuota mah. Ajak meureun. Nah disoltir heula. Di sini teh ada ikan jair, orang bisa pisahkan lah buat warga Garut yang Ini saking mau. enaknya mentah juga bisa dimakan. Bisa, sok segera. Cok cobaan makan. Jadi ke aing. Nah, Papap John sok gaskeun teman-teman yang mau boleh di inbox. 2.000 paket ya.